Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Урыстәыла лахьеиқәратә мшуп. Кемерово ақалақь ахәаахәҭра рлахҿыхратә центр «Зимняя вишня» аҟны иҭахаз 64-ҩык, урҭ рахьтә 41-ҩык ахәыҷқәа ргәаларшәаразы. Аԥсны ауааԥсыра гәалсрала ирыдышшылоит иҭахаз рҭаацәарақәа. Дара рзы иуадаҩу аамҭазы адгылара рырҭоит. Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿ аҳәынҭқарратә бираҟқәа лбаашьҭуп. Уахь иахьагьы инеиуан ауаа ашәҭқәеи ахәыҷтәы хәмаргақәеи рыманы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы хәажәкыра 30, 30 рзы иаартхоит Кемерово иҭахаз ргәаларшәара иазку ашәҟәы. Иахьа ахәылбыҽха Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа аҿаԥхьа имҩаԥган Аҟәа ақалақь Ахадара аҿар реилак еиҿнакааз агәаларшәаратә акциа. Урҭ ацәашьқәа адыркит, анаҩс анкьа пышҭрачқәа кны ацҳаражәҳәарҭа аҿаԥхьа амҩаду аанкылан ацәаҳәа иқәгылеит. Уи ашьҭахь анкьа пышҭрачқәа ажәҩан ахь иоурышьҭит. Как можно отнять жизнь? Как можно выключить свет? Как можно отнять мать у ребёнка, которому 5 лет? Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Ари жәларык мацара рхьаа акәӡам, ари зегьы ҳхьаа ауп. Сгәы иаанагоит, Аԥсны дыҟаӡам аӡәымзар аӡәы ари амшқәа рзы изгәаламшәац ҳара ҳатрагедиа, Лаҭатәи атрагедиа. Ари ҳара ҳхьаа ауп, ари ҳара ибзианы иаҳдыруеит. Акы аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Ари еицәоу атрагедиа ыҟаӡам. Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿгьы акциа мҩаԥыргеит Кемерово иҟалаз атрагедиа зхызгаз ауаа адгылара рыҭаразы. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа аҳақьым хада Виачеслав Абыхәба раԥхьа дгылан, амҩа хадахь ицәырҵит анкьа ԥышҭарчқәа кны. Асааҭ 18 рзы анкьа ԥышҭарчқәа ажәҩан иаларҵеит, убри аамҭазы ииасуаз амашьынақәа зегьы аанкыланы акциа рҽаладырхәит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иахьа имҩаԥысит Кемерово абылраан иҭахаз ргәаларшәара иазкыз акциа. Астудентцәа ауниверситет аҿаԥхьа иҟоу ашҭахь идәылҵит. Зегьы рнапаҿы иркын «Кемерово, Аԥсны, уара иуцуп» ҳәа аҩырақәа зныз ақьаад бӷьыцқәа. Иацы Гәдоуҭа ақалақь аҟны Лаҭа иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа имҩаԥган Кемерово иҭахаз ргәаларшәара иазкыз акциа. Уи иалахәыз хадаратәла аҿар, ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, ацәашьқәа адыркит, Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз рбаҟа амҵан. Акциа иалахәыз иазгәарҭон Кемерово иҭахаз рыхьӡала ацәашьы аркра, ари Аԥсны ауааԥсыра ирылшаз амаҷ шакәу. Гагра ақалақь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы акциа мҩаԥыргеит Кемерово иҭахаз ргәаларшәаразы. Шәҩыла ақалақь ауааԥсыра анкьа ԥышҭарчқәеи ашәҭқәеи кны инеиуан иҭахаз рҭаацәа адгылара рыҭаразы. Какие большие! Агәаларшәаратә акциа еиҿкаан Очамчыра ақалақь аҿгьы. Уи иалахәын ақалақь ауааԥсыра рыдагьы, ҷыдала араионқәа рҟынтәи иаазгьы. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Кемерово иҭахаз, урҭ рыхьӡала ацәашьқәа адыркит, хыԥхьаӡара рацәала анкьа ԥышҭарчқәа аҳауа иаларҵеит. Кирилла, Дмитрия, Арсений и прочих в граде Кемерово в огне погибших. Все ли нет праведных? Иахьа асааҭ 16 рзы ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал акультура ахан ашҭаҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, ахәыҷқәа, адуқәа, Кемерово гәаҟрыла иҭахаз рҭаацәа ргәы арӷәӷәаразы. Иҭахаз рыхьӡала ажәҩан ахь ирышьҭит анкьа ԥышҭарчқәа. Ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аиҳабы Аслан Басариа иахьа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Иара инарҭбааны дрылацәажәеит 2017 шықәсазы анхамҩаҿы рнапы злакыз аусурақәа, еихишьаалеит урҭ рылҵшәақәа. Еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Анаплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч ареспубликаҿ зымҽхак ҭбаау, аҵак ҷыда змоу акоуп, избанзар иароуп Аԥсны ахы аҵыхәа афымца лашарала еиқәзыршәо. Аслан Басариа иҳәеит, иааидкыланы уахәаԥшуазар, афымца мҩангага ацәаҳәақәа зегьы еилаҵаны роура 5784 километра шыҟоу. Афымца нхамҩа иамоуп афымца еихшарҭа дуқәа 42, амаҷқәа ракәзар, рхыԥхьаӡара 1000 иреиҳауп. Анаплакы адиректор хада иазгәеиҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы ауааԥсыреи анаплакқәеи инырхыз афымца лашара зегьы аҟнытә 52 процент шракәу ахәԥса зшәаз. Иҳәеит акоммерциатә усбарҭақәа еиӷьны афымца ахәԥса ашәара ишалагаз ауааԥсыра раасҭа. 2017 шықәса рзы Аԥсны рхы иадырхәеит 2 миллиардки миллионки киловольт афымцамчы. Уи ахәҭа дук ҳауан Егрытәи афымца станциа аҟнытә, аха ауадаҩрақәа аныҟаз афымца лашара ҳзоурыжьуан Урыстәылантәи. Иҳаҩсыз ашықәсазы анхамҩаҿ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵан, убри аан ахархәара зун аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи Аԥсны иаиуа афинанстә цхыраара еиԥш, ареспубликатә биуџьет аҟнытә аԥареи иара анаплакы ахаҭа иаиуз ахашәала ахәҭаки. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы ипресс-конференциаҿы убасгьы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Аслан Басариа имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Чалмаз имҩаҟны иҟоу 10-тәи, 12-тәи аҩнеихагылақәа рҿы Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭатә усбарҭа ахаҭарнакцәа алифтқәа рыԥсахра напы анадыркы ирԥылаз ауадаҩрақәа рацәахеит. Урҭ ируакуп аҩнеихагылақәа рҿы инхо гәыԥҩык аҭаацәарақәа руаҭахқәа рҿаԥхьа иҟаз аҭыԥқәа ахьадыркыз, алифтгьы уахь иналаҵаны. Алифт ашәқәа аатуеит дара руада аҩныҵҟа. Аҭагылазаашьа аилкааразы аҩнқәа дырҭааны илбеит Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиаԥҳа. Дҵангьы иқәлыргылеит, мчыбжьык иалагӡан иргылаз аиҩкаарақәа дырбгарц. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳабла ҿыц иахьаҵанакуа Чалмаз имҩаду аҿы игылоу аҩнеихагылақәа ҩба рҿоуп ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ахьцәырҵыз. Анхацәа рхатә гәаԥхарала руадақәа дырҭбаарц иалагеит, убри аан алифт ааирҭагьы дыркит. Ажәакала, иҟоуп алифт умбо аҭӡамц қьырмытла ишьҭызхыз, иҟоуп иара убас алифт ашәқәа ауада аҩныҵҟа иахьаатуагьы. Леонид Касланӡиа дынхоит аҩбатәи аихагылаҿы. Алифт ахьааиуа аҭыԥ шәаҳаны иуада иациҵеит. Иара игәаанагарала, уи ала ԥырхага аӡәгьы иимҭеит. Аҩбатәи аихагылаҿы алифт сҭахӡам, араҟа иҟоу аҩуадагьы сара истәуп, иҳәоит анхаҩы. Иара игәаанагарала, алифт аусурагьы даԥырхагамхеит. Ара са схала соуп, аӡәгьы дҭыҵӡом, аҩбатәи аетаж аҿоуп. Аҩбатәи аетаж, аибашьра ҟалаанӡа сынхон сара абра. Убысҟан иркны иҳаман ара, аибашьра ҟалаанӡагьы. Аибашьра анынҵәа абра саалаган, ашә сасит, иԥшны ауаа ҩналон, егьун ишыҟаз жәдыруеит аамҭа убысҟан. Убри азыноуп абри дополнительно ашә ҿаҵаны железный ҟасҵеит. Аха уажәы иҳауӡом анырҳәа, ируӡом, апроход ааҟасҵан, алифт ауаҩы дҭугома, егьума, са слифтиоруп, слифтиорс аус зуан. Убри азын ауаҩы дҭаларатәы иҟоуп, ауаҩы дҭугар, чтобы эвакуировать человека рымҳәо убыс иҟасҵеит. Иашаӡам, аиеи, аха нас ҩыџьа-хҩык еидгыланы аус руртә иҟалома, аҭагылазаашьа шԥоу, алифт иҭаххеит. Ҩыџьа-хҩык даҭахӡам, аҭыӡқәа аӡәы иоуп. Аӡәы дҭахар дҭызго, дҭахар ахԥатәи дҭугаргьы ауеит, аха ҳара дҭумго. Аиашаз иџьашьатәуп ауааԥсыра рхатә гәаԥхарала Зинда ас еиԥш иҟоу аргыларақәа иахьрылагаз. Аҩбатәи, аԥшьбатәи, 10-тәи аихагылақәа рҿы ас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа рацәоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭатә усбарҭа еиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиаԥҳа анхацәа драцәажәеит. Илҳәеит арҭ аиҩкаарақәа зегьы шықәгатәу, уи азы мчыбжьык аамҭа шрылҭо. Алифт ықәыргылан ҳалгеит, аха уи ахархәарахь иҳазрыҭом, аусурақәагьы аанаҳкылеит, иҟоу аԥынгылақәа ԥаҳхаанӡа, лҳәеит Хәарцкиаԥҳа. Иҟарҵаз зегь ԥырҽаанӡа алифт ауҳашьҭӡом, актқәагьы ҳнапы аҵаҳҩӡом. Абри ажәбатәи аихагылаҿы, абри ахыхь машинное отделение ҳәа иҟоу, убра иҟоуп зегьы, амотор инаркны зегьы, всё обслуживание там идёт. Уажәы аварийная ситуациак аҟалара абни ахыхьла иаартны, нас иалагоит илбаашьтәу, ишьҭыхтәу зегьы аҟаҵара. Ара зегьы цаԥхала ианыркхалак, иҟарҵои? Чалмаз имҩаду, 10-тәи, 12-тәи аҩнқәа рҿы инхо ауааԥсыра ирҳәоит алифт ада ԥсыхәа шрымам. Ҩыџьа-хҩык ирыхҟьаны рҭагылазаашьа шуадаҩхаз. Ҳгәылацәа акырынтә ҳрацәажәахьеит, аха алыҵшәа амам, рҳәоит дара. Даараӡа иаҳцәыуадаҩуп алифт ада абра. Сара хаҭала шәсазҵаауазар, са сгәы бзиам. Ахалара, албаара даараӡа сцәыуадаҩуп. Ианалагах иҟалароуп, уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам. Уи аӡәык, ҩыџьак раҟара иаҿагылазар, уи иашаӡам. Знык, ҩынтә раҟара ҳрацәажәахьеит, ҳаицәажәахьеит, иақәшаҳаҭхазшәа иҟалеит, егьит, аха ари ҟалашьа амаӡам, иҟамлар иҟалароуп. Аҳабла ҿыц иаҵанакуа ахәбатәи аҩнусбарҭа аиҳабы Рамаз Џьапуа иҳәоит изныкымкәа анхацәеи дареи аиԥыларақәа шымҩаԥыргахьоу. Алифт ааирҭа аҭыԥқәа аадыртыроуп, мап анакәха, аус азакәан ишаҳәо ҳазнеир акәхоит, иҳәеит иара. Аамҭа иаҳәеит, мчыбжьык, ҩымчыбжьа рыла иаҿаҳҵоит ашәқәа иахьахәҭоу, избанзар, уажәы иахьаҿаҵаны иахьрымоу алифтқәа ирԥырхагоуп, ауаа ҭахар ирызҭымго аҟынӡа иаркны ирымоуп. Иқәрымгар, уажәшьҭа қьаад ҳҩыр акәхоит, амилициа аганахь, апрокуратура аганахь, уи нахыс уже иаароуп асудебный пристав захьӡу, убырҭ иқәырго. Емма Хәарцкиаԥҳа илҳәеит алифт ҿыц ақәыргылара иазыԥшу аҩнқәа шырацәоу, ари аҩнаҿы алифт ақәыргылара ахьалыршахаз анхацәа ишрықәҿиаз. Абарҭ иахьырзыҟаҳҵо даҽа џьоук неины иҳарымҳәогьы ыҟаӡам, ҳа ҳзақәымшәо ирҳәоит, ани рҳәоит. Нас ҳара ҳаалаганы абас рзаҳуеит, абарҭ шаҟантәи инеихьеи рзаявлениақәа, рырзаҳалқәа зегь шьҭоуп, аҟаҵараҿы ҳанааиз, дара анхаҩцәа иаҳзыруа жәбоит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Аԥсны лифт» аиҳабы Ҭемыр Чкотуа иҳәеит, алифтқәа ишахәҭоу аус руртә еиԥш, амаҵ зуа аҭагылазаашьақәа шырзаԥҵатәу. Алифт акы агхар, уи зырҽеиуа аспециалистцәа ԥынгыла рымамзароуп, уажәы ишыҟоу аусура залшом, иҳәеит иара. Аԥырхагоуп аусурақәа ицо рзыҳәангьы, нас ауаҩы дҭахар алифт иҭыгашьа ҳақәшәаӡом, аҩбатәи етажоума, аԥшьбатәи етажоума иахьаркқәо иамыхтәуп, избанзар алифт убри аҩбатәи етаж аҿы ианҭахалак, иара аусуҩ инеиуа дизҭыгаӡом алифт, иҽҭихроуп, убри азыҳәан иамыхтәуп аспециалистцәа инеины, иманшәаланы аус руларц азыҳәан. Чалмаз имҩаду аҿы игылоу 12-тәи аҩнаҿы акәзар, араҟагьы аҭагылазаашьа злеиӷьу акгьы ыҟам. Ари анкьа аибашьра ҟалаанӡа иҟаиҵахьан, иара ара инхоз военный ҩнын, офицерын инхоз, иара абас иҟаиҵеит. Са ԥшьышықәса, хәышықәса раԥхьа аасхәан, макьана аремонт ҳәагьы ҟасымҵаӡац, ижәбоит ишыҟоу. Аха иамышәхуеит. Аиеи, иамысхуеит. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Чалмаз имҩаду абыжьбатәи аҩны. Араҟа инхо ауааԥсыра алифт рзықәдыргыларц азы аҳәара ҟарҵоит, аха Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиаԥҳа илҳәеит уи азы алшара шрымам. Алифт ара аҟаҵара ҳалагар, аԥсахра акәым, ус аҟаҵара, ашьақәыргылара ҳалагар, аԥара рацәаны иаҭахуп, нас дара убасҟак иажәуп, иахьа ак ҟауҵар, уаҵәы даҽак ԥҽуеит. Уаҩы аԥарагьы ҳамаӡам, уажәы абри абас еимыхны иҟоу алифт ҟасҵоит ҳәа уалагар, сгәы иаанагоит, 300 000 инаркны 500-нӡа инеиуагьы ыҟоуп. Иахьазы аԥсахра ҟалашьагьы амаӡам, избан акәзар, 17-тәи аплан хышықәса рыла иҩшаны иҟарымҵеи, 17, 18, 19 аинвестициа апрограммаҿы шьҭа амни иҟарҵаз, иеиҩыршаз алихарҭәаауп, иахьа ҿыц узалагалаӡом. Иахьазы алифтқәа реиҭашьақәыргылара ахьаҭаху аҩнқәа маҷым, аха иагьа ус иҟазаргьы, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡан, ақалақь аҩныҵҟа ирыԥсаххьоу рацәоуп. Ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа маҷым, зегьы ҳрыцхраар ҳҭахуп, аха макьаназы ҳҭахрақәеи ҳалшарақәеи еиқәшәом, лҳәоит Емма Хәарцкиаԥҳа. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари русумҭақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысит иахьа Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 70 инарзынаԥшуа аҿыханҵатәи аграфикатәи ҭыхымҭақәа. Ҭагалани ааԥыни, абас ахьӡуп ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари рнапы иҵыҵыз аусумҭақәа зегьы рхатә ҵакы рымоуп. Урҭ даҽа дунеик уагәыларгалоит. Ацәыргақәҵа иаҭааз зҿлымҳарыла ирыхәаԥшуан жанрла еиуеиԥшмыз асахьақәа. Аҩыџьагьы зынӡа еиԥшӡам хырхарҭалагьы, усушьалагьы. Адгәыр Амԥар иаҳа абстракттә усумҭақәа ҟаиҵоит. Иара убри аамҭазы иара асюрреалист ҟазшьа змоу акомпозициақәа, аметафизикатә знеишьақәа змоу анализ зуны иҟаиҵоит. Баҭал Џьапуа иакәзар, уигьы иҟаиҵоит иабстракттәу усумҭақәа, аха иара иаҳа ишьашәало, иара изааигәоу ажанр ахь иԥхьаӡатәуп ареалисттә жанр, аха убри ареализм аҿатә ԥштәқәа, аҿатә аамҭала ахәыцшьа аформақәа рыла дазнеиуеит. Аҿыханҵеи аграфикеи рхырхарҭақәа рыла иаԥҵоу аусумҭақәа уаҩы иблахь имааир залшом. Ԥшшәы рацәала еилоу асахьақәа зегь арҿиаҩцәа рыгәҭахәыцрақәеи рдунеихәаԥшышьеи ирныԥшуеит. Аҭыхымҭақәа рахәыц ҟаԥшьыла иргәылго аҵаки, уи иацу амаӡақәеи реилкаара рҽазыршәон ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз. Урҭ мыццакӡакәа, усумҭа цыԥхьаӡа рыхшыҩ азышьҭны иахәаԥшуан. Асахьаҭыхыҩцәа есымша рхы аус адырулоит, ахәаԥшыҩцәа есымша иҿыцу акрыдыргылоит. Сара сынтәа исгәаԥхеит аҿыханҵа адагьы аграфика ахьцәыригаз Адгәыр Амԥар. Дара арҭ рҩыџьагьы асахьаҭыхыҩцәа иԥшӡам, аха дара русумҭақәа шеиԥшымгьы убри иаҳа ацәыргақәҵа иаҳа ирбеиоит, насгьы ҳара иаҳа алшара ҳанаҭоит даҽакала ацәыргақәҵа ахәаԥшра, аиҿырԥшра. Сара даара исгәаԥхеит ари ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 70 инарзынаԥшуа авторцәа рҭыхымҭақәа. Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари русумҭақәа рцәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит мшаԥы 14-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 77 Жәларбжьаратәи атеатр амш аҽны Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит Фиодор Достоевски иҩымҭа «Игрок» ала иқәыргылаз аспектакль апремиера. Аспектакль шымҩаԥысыз, уи ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз атәы Алика Траԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Я уже не знаю, что на свете делается! Ни в России, ни здесь! Я вот в Дрезден проехал! Не понимаю, какой такой Дрезден? Я только вас везде и вижу, а на остальное мне всё равно. За что и как я вас люблю, не знаю! Может, поэтому вы хотите купить меня деньгами? Что не верите в моё благородство? Раԥхьаӡа акәны аурыс драматә театр асценаҿы Фиодор Достоевски иҩымҭа «Игрок» ала иқәыргылан аспектакль. Уи аҟны ароль хадақәа нарыгӡон Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институт аҿы зҵара хзыркәшауа астудентцәа Гәырам Кәыҵниеи Милана Ламиаԥҳаи. Достоевски ироман аҟны иаарԥшуп џьабаада аԥара рацәа зырҳарц зҭахыз, алахаларатә хәмаррақәа ирыланагалаз ауаҩы иԥсҭазаашьа. Иара убри аан иазгәаҭатәуп афырхаҵа хада бзиа иибоз аҭыԥҳа лыԥсымҭәра иахҟьаны уи лхы дшалырхәыз, еиҳагьы ахәмаррақәа дышрылалгалоз. Асценаҿ актиорцәа рыхәмарра ханарҭәаауан Нодар Ҷанба напхгара ззиуа аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡоз амузыкатә композициақәа. Аспектакль «Игрок» апремиера имаҷымкәа ахәаԥшцәа еизнагеит. Дара иазгәарҭон актиорцәа аҿарацәа рыхәмарра агәахәара ду шырнаҭаз. Даара ибзианы исгәаԥхеит, ихәмаруазгьы сыплемианица лоуп, иҭабуп ҳәа ласҳәоит, даара ибзиан. Даара исгәаԥхеит иахьа Русдрамаҿы иқәдыргылоз аспектакль. улаӷырӡ аанагартә еиԥш убыс ихәмарит аҿарацәа. Еиҳаракгьы исгәаԥхаз Гурам Кәыҵниа, уажәы Щукинтәи атеатралтә институт иалганы иаауа. Ҳгәыӷуеит иара дааны ара дықәгылалап ҳәа. Даара иаҳгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡаны аҵара зҵаз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, даара ҳаигәырӷьоит. Уаҳа анысҭахым, ибзианы иаҳреигәырӷьоит зегьы, Милана, уи лара сасмоҭа лоуп, аха егьырҭгьы ҳа иаҳтәуп. Зегьы ҳхәыҷқәа, зегьы анцәа исҳәара, анцәа ирҳәаақәҭахым. Аспектакль аҿы Полина лроль назыгӡоз Милана Ламиаԥҳа иазгәалҭеит, зхаҿсахьа аалырԥшуаз аҭыԥҳаи лареи рҟазшьақәа шеиԥшым, убри аҟнытә ароль анагӡара маҷк ишылцәыуадаҩыз атәы. Актиор дарбанзаалак абри ара дшыҟоу ала иҽазшәаны убыс иҽазыҟаиҵоит ароль, аха сара иаразнак санаԥхьа еилыскааит, ари са сакәӡам, ари са исцәыуадаҩуп ҳәа. Аха зегь сыцхрааит, ҳруководитель лоума, насгьы ҳрежиссиор Антон даара дҳацхрааит, даара иҳалиркааит, убри аҟынтә сгәы иаанагоит, убри сара сыҩнуҵҟа исымам, сыԥсҭазаараҿы схы иасмырхәо сҟазшьақәа убри Полина лҿы иаасырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәатәи ашықәс азы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы раԥхьатәи апремиера қәҿиарала имҩаԥысит. Ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьы акыраамҭа ихсыӷьуамызт. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алексеи Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиа илыдылкылеит аурыс драматә театр асценаҟны иқәыргылаз аспектакль «Игрок» актиорцәеи арежиссиори, иара убас атеатр анапхгареи. Аиԥылараҿы акультура аминистр илзеиҭарҳәеит аспектакль аус адулара шымҩаԥысуаз, уи иацыз ауадаҩрақәа. Актиорцәа ҿарацәа ирҳәон аспектакль «Игрок» аҟны ахәмарра дара ԥышәа дук ишырзаҩызахаз. Акультура аминистр Ельвира Арсалиа иҭабуп ҳәа ралҳәеит аспектакль иазааԥсаз зегьы, агәыӷрагьы аалырԥшит, уи ахәаԥшцәа изныкымкәа идырбахап ҳәа. Мы про себя так не можем. Сгәы иаанагоит, абас ибзианы зҽеидызкылаз аҿиаратә команда иҵегь ирылшап ҳәа аспектакльқәа рыҟаҵара. Иара абри Достоевски «Игрок» даара иаҳҭахуп, знык-ҩынтә акәымкәа, иара арепертуар, атеатр арепертуар иалагаланы, шықәсык хәынтә-фынтә раҟара ирбаратәы. Ари аклассикоуп, убри аҟнытә иара ашколқәа роума, аҵараиурҭақәа роума, иара атеатр бзиа збо зегьы рзы ирымазаарц аҭагылазаашьа ари абара. Гагратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа русумҭақәа аиааира ргеит Москва имҩаԥысыз ахәыҷтәы кинофестиваль «Гимкинфест 1517» аробототехникцәа реицлабрақәеи рҟны. Акинофестиваль аихшьаалақәа рыла Гагратәи алицеи-интернат аабатәи А акласс аҵаҩцәа Александр Аблотиеи Лука Арџьениеи рфильм «Морской бриз» иреиӷьу ҳәа иалкаан. Иара убас ажәбатәи Б акласс аҵаҩцәа Иван Агрба, Ален Гамисониа, Рашид Кәышба еибырҭаз аробот-официант Нарҭ актәи аҭыԥ ааннакылеит аицлабраҿы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсныпресс. Ҷыдала ибааԥсӡоу ацәгьоурақәа, абри ауп уаха адырраҭара агәҭыхаҿы темас ишьҭыху. Иҟаҵатәузеи урҭ раанкыларазы? Амҩаԥгаҩ Асҭанда Қьецԥҳа лызҵаарақәа рҭак ҟарҵоит, ргәаанагарақәа еибырҳәоит ҳастудиа асасцәа. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи шьыбжьаанӡеи ақәа леиӡом, ашьыбжьышьҭахь ақәаршҩы леиуеит. Уахынла 10-15, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.